Vwala, bonswar zot tou, mo espere zot bien e zot inn pas enn bonn semenn e enn bonn zourne. Donk, kontan mo retrouv zot dan Kingdom Mindset. Donk, kouma abitie dir, se bann seri dansegnman ki ed ou pou grandi an Kris. Se sa seki Labib inn demann nou fer, grandi an Kris. Donk, nou pou zordi koz lor enn size ki apel kouma viv dan lape ki Bondie inn donn nou. Boukou kretien, malerezman, zot dan lakrint, zot pena lape. Donk, se pa lavolonte de Die. E nou pou get kelke verse, gete ki Lesegner ena pou dir nou lor sa size la. An samdi dernie, donk avan nou koumanse, mo donn zot inpe nouvel. Samdi dernie, nou ti lopital Jeetoo Port-Louis. E nou ti al priye pou le malad, biensir, lekip de DHT, ki pe swiv study group DHT, donk zot ti amenn zot priye pou le malad samdi. Donk, mo espere zot pe tann mwa bien. Mo kapav petet met mo son inpe plis, si zot pa pe tann mwa. Mo panse li oke. Donn mwa enn segonn ek zot. Mo met son enn tipe plis. Vwala. Alor, le study group ki nou fer, se nou pas lor sa size ki apel lagerizon divinn, donk DHT. Me nou pa zis zwenn e nou explik e nou ansegne, me osi nou pran letan, pran sa bann dimoun la e amenn zot lor terin e montre zot zisteman kouma fer, donk an pratik. Donk, li inportan nou gagn lansegnman, me osi li inportan nou gagn pratik, nespa? Donk, bann kikenn la, zot vini, nou amenn zot dan bann lasal. E nou rann gras a Die ki a Moris, nou ankor kapav fer li. Li bizin res koumsa mem. Parski aletranze, nou pa kapav al lopital koumsa mem. Nou bizin demann permision, inpe konplike. Donk, an Erop, a La Réunion, donk, nou bizin rann gras a Die ki nou kapav pratik lagerizon divinn. Bann kikenn ki malad la, e bann kikenn la, laplipar zot atann nou vini. Se pa bann kikenn ki refize, okontrer. Tre rar nou gagn kelkezin ki refiz nou. Me laplipar ditan, bann dimoun atann ki nou vini, priye pou zot, zot kontan, okontrer. Donk, nou bizin profit de sa liberte ki nou ena a Moris, pou kapav ale al priye pou sa bann malad la. Alor, nou antrenn bann dimoun la, e answit nou amenn zot. Osi nou amenn zot lor semin, e kelke vizit, biensir, vizit dan bann lakaz, nou pa kapav amenn zot tou. Me enn vintenn de personn, nou pa kapav amenn zot vizit, me nou kapav pran enn, de parfwa dan sertenn vizit, nou amenn zot. Donk, montre zot, pa zis priye pou le malad, me kouma fer enn vizit, kouma donn zot bann konsey, par exanp, ki bizin dir, si dimoun la pe koz boukou, parski dimoun ena tandans rakont zot problem boukou, donk kouma nou koz ek zot, kouma nou res focus e nou priye, bon, tou sa bann detay la, e kouma nou donn laparol osi. Parfwa nou al dan bann lakaz, bann dimoun pankor konn Kris, e nou bizin donn zot laparol de Die. E si nou bizin enn dimoun, par exanp, lopital ou lor semin, kouma nou abord li, kouma nou abord lapersonn e donn li laparol, san ki fer li sove. Donk, bann ti tips koumsa ki nou bizin aprann. Donk, sa nou fer dan Life Team. Donk, biensir, lekip ki nou ena Life Team, nou ena enn formasion kontini avek zot dan bann reynion ki nou fer. Me seki dan study group osi, nou amenn zot, e nou trouve ki boukou lerla zot rezwenn life team, enn lekip ki ed zot grandi ankor plis, parski nou fer lezot lansegnman osi, pa zis DHT. Donk, si ou interese, donk, ena enn de inn dir mwa zot fini rezerv zot plas pou laprosenn fwa. Donk, wi, pou prosin batch, mo pe dir. Donk, rezerv zot plas. Rezerv zot plas, e kan zot vini, pa arete, kontigne. Kontigne. Souvan defwa, nou trouv dimoun vini, apre zot abandone, parski montre leta zot lam, montre ki zot anvi dan lavi, antan ki kretien. Me preske tou ki join, zot pe kontigne, zot pe kontan. Mo ti la avek zot yer. Donk, nou reponn bann kestion. Ena boukou kestion, li normal, e nou reponn zot bann kestion. Dakor? Donk, les nou rant direk dan size ki nou pou koze zordi. Donk, lape, lape, lape de Die. Dakor? Donk, si ou pa pe viv dan lape, ekout bien. E si ou pe rann vizit, si ou pe ed bann lezot ki pe trouble, ala bann konsey ki ou kapav donn sa bann personn la. Dakor? Alor, les nou rann gras a Die pou so parol. Segner, mersi, to parol li vre. E si, Segner, ki to, sak parol ki ekrir dan sa Labib la, Segner, li pou nou. E bann prinsip ki ekrir, Segner, nou pou obeir li, nou pou met li an pratik, e nou pou ansegn lezot pou fer de mem, e nou pe grandi, Segner. Mersi ki to la. Mersi, se enn privilez, Segner, pou et la, pou partaz to parol avek enn liberte. Segner, nou pou profit de sa, nou dir twa mersi. Mersi, Sintespri, ki to et la, ki to la pou ed nou, Segner, pou konpran seki nou pou partaze zordi. E nou pran responsabilite pou met li an pratik. Dans le nom de Jésus-Christ. Mersi, Segner. Amen. Ezai. Sapit, non, sapit 26. Ezai 26. Alor, nou pou lir verse premie. En ce jour, on chantera ce cantique dans le pays de Juda. Nous avons une ville forte. Il nous donne le salut pour muraille et pour rempart. Ouvrez les portes, laissez entrer la nation juste et fidèle. À celui qui est ferme dans ses sentiments, tu assures la paix, la paix, parce qu'il se confie en toi. Confiez-vous en l'Éternel à perpétuité, car l'Éternel, l'Éternel est le rocher des siècles. Nou kapav kontigne li, me nou konsantre lor verse 3. Alor, li dir, en ce jour, bien, kan Labib, de trwa fwa, li dir, en ce jour, bann profet, sirtou Ezai, en ce jour, pe koz enn nouvel alians, la venue de Jésus-Christ. Pe profetize. Li dir, kan Zezi Kris pou vini, nou pou sant sa kantik la dan pei de Juda, nou ena enn lavil fort. E li donn nou le sali pou miray e pou ranpar. Donk, ranpar, se enn ot, li kapav enn edifis, ouswa li kapav natirel osi, kot lennmi pa kapav monte, vinn atenn ou. Donk, ce jour-là, en ce jour-là, ouswa ce jour-là, ouswa en ce jour, se enn referans profetik. Donk, du temps de la nouvelle alliance, dan lakel nou ete aster la. Donk, li pe koz nou lepok kan Zezi Kris pou vini. Dakor? Donk, nou, dan set nouvel alians, li dir, nou pou sante, nou pou dir, nou ena enn lavil fort, e nou ena kom miray e ranpar le sali. Biensir, le sali atraver Zezi Kris. Donk, lavil fort, ouswa miray, nou konpran li kouma laproteksion de Dieu, le salut en Christ. Le salut en Christ donn nou laproteksion de Dieu. Dakor? Donk, verse 3 ki nou pou konsantre. Donk, mo abitie sit sa verse la, seki abitie ekout mwa. Se verse ki mo bien kontan, sirtou so version angle, parski franse, li pa tre kler kouma li pe rod dir li. Donk, nou verse 3, li dir, « À celui qui est ferme dans ses sentiments, tu assures la paix, la paix, parce qu'il se confie en toi. » Donk, an angle, li dir, si mo met li an angle, koumsa zot kapav trouve par zot mem. Mo ouver li pou zot. Donk, verse 3, li dir, « You will keep him in perfect peace, whose mind is stayed on thee, swa on you, because he trusts in you. » Donk, to pou gard li, li dir, Bondie pou gard sa kikenn la dan enn lape parfet. Pa zis enn lape ki bouze parfwa, enn lape parfet. Selwi ki so panse, li res, li demer lor twa, parski li fer twa konfians. Zot pe trouv sa la? Donk, to pou gard sa kikenn la dan enn lape parfet. Donk, lape, se pa labsans de problem, swa de bann konfli. Lape pa ve dir ou pou viv ou lavi san problem. Lape ve dir enn stabilite interyer dan bann eprev. Dakor? Zezi Kris, li pas par bann eprev. Dimoun ti rod touy li. Dakor? Li ti fer fas a bann mankman. Pa ti ena dipin, pa ti ena manze pou donn dimoun manze, kan bann la ti swiv li 3 zour. Se enn tes, enn eprev. Kouma pou gagn manze? Me li pa'nn panike. Donk, li ti toultan dan enn lape parfet, e so panse ti toultan lor Bondie. E Zezi Kris, li nou model. Donk, mo pa pe dir ou ki ou pa pou gagn leprev dan ou lavi. Mintnan, ou pa sipoze malad, mo dir leprev. Dakor? Leprev pa ve dir maladi. Ou kapav pran maladi kouma enn leprev, me li pa enn leprev ki vinn de Die, donn nou maladi pou ansegn nou kiksoz. Dakor? Lapot Pol, kan sit lalis de so bann sitiasion ki li'nn gagne, li pa koz maladi. Dayer, yer nou ti pe koz sa dan study group, se les chartes de Paul ki dimoun pran pou enn maladi, ouswa dir, si ena problem lizie, parski bann Galat, li dir, ou pe koz ek bann gran let, se ninport kwa. Labib kler, li koz lor, se enn demon ki finn anvoye pou aret li, pou fer li aret pres levanzil akoz so bann revelasion ki li'nn gagne. Donk, mo deza koz lor la, mo pa pou revinn lor la. Donk, eprev, li vini, e sirtou par persekision dimoun, persekision dan lakaz, dan travay, petet mankman, ninport ki fason, kouma mo dir, si ou malad, pou ou, li enn eprev, me se pa Die ki anvoy sa. Dakor? Mo fini koz lor la lafwa dernier, ti pe koz lespri d'infirmite, kouma maladi li vini. E ou kapav viv enn lavi san maladi. Me Zezi Kris ti viv enn lavi kot li ti ena problem. Bann la, a enn moman, ti rod pous li lor lafalez pou rod touy li. Kouma mo dir, pa ti ena manze pou donn bann la, me li miltipliye dipin pwason. Ti bizin pey tax, li fer Pier al tir enn pwason pou pey tax. Donk, li ti ena bann bezwin, bann kiksoz ki, nou apel sa bann eprev, me li pa ti malad. Li pa ti malad. Donk, lape, li pa labsans de bann eprev, ouswa de bann konfli. Se enn stabilite, kouma mo dir, interyer dan le konfli. Donk, nou pou trouve dan verse 3 ki ena enn lien direk ant nou panse et la paix de Dieu. Verse 3 ki nou fek lir. Ah, c'est pas ça. 26, non ? À celui qui est ferme dans ses sentiments. Li dir à celui ki so panse fixe lor twa. Non. Nou panse bizin fixe lor Bondie. E sa, se enn tem ki repete, nou trouv sa verse taler dan Filipien, par exanp. Lapot Pol koz boukou lor panse. E kouma ou lavi transforme par renouvelman de ou panse. Li dir sa ek bann Romin 12, verse 2, ou trouv sa. Ek bann Filipien osi, li koz sa, de trwa fwa, de trwa plas, dan lezepit, li koz sa. Li tre inportan ki nou vey dan nou panse. E tou revinn lor la. Tou mesaz ki mo kapav pres ar ou, ki mo kapav ansegne, li revinn a mem soz, setadir renouvelman de ou panse. Dakor? Me non, malerezman, ena boukou kretien, zot krintif. Zot viv dan laper. Parfwa, lemond pa dan laper kouma zot. Zot vinn legliz, zot aprann boukou kiksoz, zot aprann demon, zot aprann Ti Albert, Gran Albert, sorselri, vodou, mo pa kone mwa. Zot pa ti konn Kris, zot pa ti konn tousala. Me la, kouma dir, koumsa nou bizin fer atansion ki kiksoz nou prese. Biensir, nou pres lor, kan nou pres lor lespri depresion, swa linfirmite, me nou pran letan dir zot ki zot ena lotorite lor sa bann demon la. Se pa pou fer ou per. Ou pa kapav sot enn reynion, apre ou kalkile lasemenn prosenn ki demon sa enn kou la ki pou prese. Ou ale, mek. Se aprann lor tou demon. Koumsa, ou pa pe kone ki, dan lakaz ou gagn problem, sa enn kou la, bizin enn demon par la. Ou trouv demon partou. Pa bizin trouv demon partou, ou bizin trouv demon kote ena demon. Dakor? Alor, ena boukou kretien, malerezman, zot viv dan sa lakrint la. E souvan defwa, li vini par bann tradision dezom, bann kiksoz finn et ansegne, met lanfaz lor lennmi, plito ki zot lotorite, zot idantite an Kris. Se enn kestion de priorite, sa. Ki zafer ou ansegne an priorite? Si ou ansegn lidantite, lafwa, lotorite, lapwisans, biensir ki ou bizin koz lor demon pou montre bann dimoun sertenn kiksoz. Me ou pa nonpli, kouma dir, pas ou lavi al rant an detay. Non, me dimoun inn, mem a Moris, mo krwar, zot bizin kone. Telman inn anvi kone ki demon fer, ki demon pa fer, rant dan bann detay, bien bizin kone, ziska limem, so lavi inn fini mal. Donk, ena de trwa koumsa. Non. Kan zot pou get lavi bann gran om de Die, bann dimoun ki sas demon, ofet, zot pa pran kont demon. Zot kone ki li fer, me zot pa pran li kont, zot pa rant an detay. Non, non, zot zis sas li. Al etidie lavi bann om de Die, zot pou trouve. Zot konpran? Donk, sa se enn piez ki fer bann kretien, enn bann rezon ki fer bann kretien viv dan laper. Donk, e zot viv, ankor enn fwa, sak fwa mo dir mem zafer, me bann kiksoz ki nou gete, ki nou ekoute, li amenn laper. Dakor? Li tir lape dan ou. Zot viv zot lavi satire avek bann nouvel ki ena laper, ki ena bann rimer. Sa bann profesi de dernie tan, zot plonz zot dan bann, zot dir, zot pe etidie Labib. Dan leskatolozi, kouma nou dir, leskatolozi, se letid de dernie tan. Wi, nou bizin konn, me nou pa bizin pas nou letan ladan. Nou fer lev de Die, nou ed dimoun, nespa? Donk, laper limem, li pa net. Li revel seki ou leker pe medite reelman. Dakor? Donk, seki kikenn per, kouma dir, pou li, lediab, li pli gran ki Bondie. Vedir li koumsa parski li koumsa. Si enn kretien per, savedir, kelkepar, li krwar ki lediab ena pli boukou pouvwar, swa pli gran ki Bondie. Si li krwar ki Bondie, ena lafwa dan Die, ki Die pou tir li ladan, li pa ti pou per. Donk, vey bien lor ou leker. Parski laper, li amenn le dout, kouma Pier lor delo, zot rapel? Donk, kifer osi bann kretien per, se parski zot pena le sans de la mision. Zot pa angaz zot dan lamision. Donk, zot res, zot vinn legliz, e zot pas zot lavi dan legliz, zot pa sorti, zot pa trouv lapwisans de Die manifeste, e zot vire tourne ansam, e zot fini par lager ant zot mem. Enn letid inn fer, kot montre ki bann solda, bann militer, zot kapav res trwa fwa pli lontan lor, on the front line, kouma nou dir, kan zot pe lager sur le front, zot kapav res trwa fwa pli lontan laba ki kan zot res ansam, zot pe repoze dan zot kan. Parski kan zot lor fron, le front de la bataille, zot pe lager kont enn ennmi komin. Li koumadir nou tou ansam la, enn lennmi pe vini, nou al lager, e nou pe tir kout bal, e nou tou pe, e nou kapav res pli lontan koumsa, laba. Me si nou res, e letid la dir, si bann solda la pran zot, revinn met zot dan kanpman, zot pa pe lager, koumadir, zot pa res osi lontan ansam parski zot fini par lager ant zot. Donk sa montre nou enn zafer ki dimoun, ou mem le krwayan, nou pran kote spiritiel, le krwayan, li finn et kree pou konbat. Se pou sa Zezi Kris avoy ale, donn nou enn mision. Konbat. Konbat lennmi. Donk, le krwayan, li konsi, li finn et kree, forme pou konbat. Dayer, kouma ou lir, mo ti lir dan 2 Korintien 5, 17, kouma li koz lor, kouma nou enn nouvel kreatir an Kris. E zis apre, li dir, nou fer fonksion danbasader. Nou ena enn mesaz de larekonsiliasion. Nou rekonsilie dimoun avek Die. E nou travay ansam avek Die, sapit 6, verse 1er. Donk, kouma nou vinn enn nouvel kreatir, nou gagn mision direk. Donk, parfwa, nou pran zis sa verse 2 Korintien 5, 17, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Nou pran zis sa bout la, nou pa koumans lir. Nou bizin lir tou. Enn kretien, li fer pou lager. Pou lager pou lezot. E krwar mwa, si ou pe lager pou lezot, lediab pa pou gagn tan atak ou. Li pa pou oze. Dakor? Donk, le krwayan, li pa kree pou enn lavi de konfor, santre lor limem. Pa finn et kree pou sa. Dakor? Finn et kree pou konbat. E se pou sa ki kan kretien res ansam, li fer kiksoz ki pa bizin. Li pa sorti, zot pena enn ennmi komin, zot pa trouve kouma enn legliz, kouma enn asanble ki nou ena enn lennmi komin, ena enn mision devan nou, les nou fer mision la. Non, zot res ansam, zot vini, zis panse enn relizion sa, gramatin, dimans, vini, apre enn semenn, zot viv zot lavi kouma zot anvi. E zot trouve, ena boukou koumsa. Ant zot, zot koumans lager, zot priye kont sannla, zot fer palab kont sannla. Parski ki fer, zot pa pe lager. Nou bizin al o fron. Al lager. Ou pa pou gagn letan koz koze ou kamarad, ouswa ekout koze ou kamarad. Donk, kan krwayan la, li pa okipe avek pou fer avans le rwayom, li koumans kritike, li koumans zize, li koumans lager. Kretien inn fer pou lager, bann frer, bann ser. Si ou enn kretien, ou finn et kree pou konbat. Sa se ou mision, sa. Donk, Zezi Kris dir Zan 14, mo vey pou zot, 27. Zan 14, 27. Verse premie isi, zot konn sa verse, nou kapav lir li. Que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu, croyez en moi. E ki zot leker li pa trouble. Bon, zot kapav lir li lakaz net. Alor, verse 27. Kot li dir, 27. Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Mo donn zot, mo donn zot mo lape. Pa kouma lemond done. Mo lape. Donk, lape ki Zezi Kris done, se pa lape ki lemond done. Lape, kouma mo dir, se pa labsans de problem. Me lape, li gard ou stab dan bann sitiasion ki ariv ou, dan bann eprev. E malgre ena boukou predikasion lor lagras, ena boukou kretien ki, zot pa mars ni dan lape, ni dan lagras anver lezot. Zot pa anpe ek zot mem, zot pa anpe avek lezot. Donk, se pa lagras. Donk, si enn lagras ki pa prodwir lape ni transformasion, mo dout sa lagras ki ou pe koze la. Parski lagras de Die, nou kapav koz lagras de Die. Lagras de Die, se enn, an angle, sa divine enablement. Se enn kapasite ki Bondie donn nou pou viv selon se prinsip. Parey kouma avan nou ti ena enn natir, se lanatir de Die, lagras. Lagras de Die permet ou viv, donn ou lafors pou reziste a latantasion e viv kouma enn solda, enn kretien, enn bon kretien, mo le dir, enn bon disip. Lagras de Die, se pa enn kifer ki, seki nou fer, Bondie pou dir wi, li dakor ek seki nou fer. Ah, lagras, lagras, lagras. Li pa, enn lot zour nou koz lor la. Donk, dan Ezai, kouma nou lir taler la, Bondie pou gard enn lape parfet, selwi ki gard so panse fixe lor li. Donk, ena enn kondision ladan. Se selwi ki so lizie, ki so panse, pardon, fixe lor li. Donk wi, Zezi Kris donn lape, me si enn kretien pas so letan a ekout kiksoz deor, sa lape ki Bondie donn li la, li pa pou manifeste dan so lavi. Li dir, fode nou pran nou panse, nou fixe li lor Bondie, lerla nou pou res dan lape. Taler nou pou lir dan Filipien, zot pou trouve ankor la. Donk, se enn panse fixe, enn fokalize lor Bondie ki amenn lape. Dakor? Donk, kan nou panse li fixe lor Bondie, lor so parol, nou ranpli noumem avek bann bon nouvel, setadir laparol de Die, bann predikasion, me osi Labib boukou. Ekout Labib, lir Labib, an kominion avek Bondie, koz ar li, avek enn aksion de gras, enn louanz, remersiman, mo dir aksion de gras. Sa mem, viv an kominion avek Die. Nou finn et kree pou viv an kominion avek Die. Zezi Kris inn apel so bann disip, Mark sapit 3, pou et premierman avek li. Apre, donn zot pouvwar pou sas bann demon. Me avan, pou et avek li. Si nou res avek Die, kouma li demann nou reste, demeure avek li, li fasil, zot pou trouve. Li pou tre fasil pou viv dan lape. Parski nou panse pou fixe lor li. Le problem, se ki boukou kretien vini dimans, zot ekout 45, 1 er-tan de predikasion, zot renouvle zot panse enn tigit. E enn semenn, zot pa koz ek Die. Se enn privilez pou koz ek li. E donk, zot vinn bann kretien tre charnel. Zot viv zot lavi avek zot prop manier de panse, prop mindset. E zot panse ki zis, wi, mo al legliz dimans, e sa pou sanz mo lavi. Labib li kler. Kalite nou pou lir dan Romin 12, 2. Li dir, ou lavi pou transforme. Pa pe koz lanouvel nesans, pe koz ek bann kretien la. Li dir, je vous exhorte donc, frères, verse 1er, pe koz ek bann kretien. Li dir, ou lavi pou transforme par le renouvellement de la pensée. Sel fason. Me se enn disiplinn, e se enn travay ki nou bizin fer, bann frer, bann ser. Apre dir, Bondie pa donn lape, Bondie pa pe trouve ki mo pe pase, mo pe donn lape, mo pa viv anpe lor later la, pa ki. Non, lape la, Zezi Kris inn fini done. Si inn dir linn done, kouma taler nou fek lir dan Zan 14, 27, si inn dir donn nou lape, nou ena lape la. Si inn dir donn nou lazwa, nou ena lazwa la. Si inn dir donn nou lapwisans, nou ena lapwisans. Si inn dir donn nou lotorite, nou ena lotorite. Se pa enn kestion kot Bondie pa pe trouve, se enn kestion eski ou pe pran seki, pou nou pran seki Zezi Kris inn donn nou, li demann enn disiplinn. Parski se an espri sa, nou bizin servi lafwa, e lafwa li pa pou kapav manifeste si nou panse lor autre chose ki Die. De frer, mo dan travay, mo dan lokipasion, mo dan, me kouma mo fer sa pans li enn zourne? Me inplik Die dan tou seki ou pe fer. Ou pe pas balie, ou pe netway lakaz, ou pe okip ou lakaz, ou kapav koz ek Bondie touzour. Ou pe travay, ou kapav inplik Die dan ou travay. Segner, ki sa problem la? Mo pa pe konpran sa. Kouma nou regle sa la, Sintespri? Parski li pou ansegn nou tout soz. Inplik Bondie dan tou kiksoz. Biensir, parfwa nou bizin arete pe koz ek enn dimoun, zot pe konpran. Me li kouma dir, kouma mo ti dir li, kouma nou paster Kerible kapav ti dir. Li koumadir enn call ki nou ena ek Bondie toultan. Nou koz ek li, nou koz ek li. Apre, si enn dimoun, fer kan ou pe koz ek mwa lor telefonn, nou pe marse lor sime. Apre, ou zwenn enn kamarad. Ou dir, "Mwa, koumsa, be, atann enn kou, frer. Atann enn kou, pa koupe, hein?" Fini koz ek li, dir, "Wi, ki nou ti pe dir?" Koumsa nou bizin fer ek Bondie. Nou kominion avek li, se pa enn one time event, ouswa enn fwa dan lazourne ki nou dir, la, la, size, nou, non, se enn priye san ses, se enn être en communion sans cesse. Se koumsa nou gard nou panse lor Die. E lape la pou vini otomatik, parski se enn promes. Si ou gard ou panse fixe lor Die, li pou gard ou dan lape parfet. Me ena enn kondision. Dakor? Donk, tou pou depann lor ki zafer ou pe fixe ou panse, ayla. Aster, nou dan Filipien, nou get dan Filipien. Eski zot pe konpran, bann frer, bann ser? Filipien sapit 4, ki zot kone kot mo pe ale? Verse 4 dir, si nou rezwir nou touzour dan Lesegner, mo pe repet zot, rezwir nou touzour. Réjouissez-vous. Rezwir zot dan Lesegner. Mo pe repete, rezwir nou. Frer, rezwir mwa, ena bann ler pa anvi rezwir sa. Nou sipoze rezwir nou touzour. Parey kouma nou sipoze priye san ses. Mem dan bann eprev, Labib dir nou, nou bizin pran sa kouma enn lazwa. Nespa? Donk, donn mwa enn segonn. Mo ouver verse la, mo montre zot. Alor, les nou al dan Zak, verse premie, nou kapav lir. Jacques, serviteur de Dieu et du Seigneur Jésus-Christ, aux 12 tribus qui sont dans la dispersion, salut. Mes frères, regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés, sachant que l'épreuve de votre foi produit la patience. Epi, mo tann bien, ti, zame mo krwar mo tann dimoun dir mwa koumsa. Bann eprev ou pase la, frer, se enn, fiou, se enn top, se enn lazwa extraordiner, sa. Sipoze koumsa. Me kouma ou kapav gard enn lazwa konplet dan bann leprev? Zisteman, samem nou pe gete la. Kan nou panse fixe lor Bondie. Alor, nou retourn dan Filipien. Réjouissez-vous toujours dans le Seigneur, je le répète, réjouissez-vous. Que votre douceur soit connue de tous les hommes. Le Seigneur est proche. Que votre douceur soit connue de tous les hommes. Dimoun bizin konn ou par ou douser. Kan dimoun koz ou koze, bizin sa, ki enn dimoun dous sa. Dous pa ve dir ou aksepte tou seki lediab pe donn ou. Non, ou kapav dous, me ou servi ou lotorite. Me ou pa kapav enn kretien ki, kouma dir, lager toukour. Ena bann kretien, ena bann sertenn repitasion dan legliz. Antouka, zot repitasion, se pa ladouser, se otre soz. Dakor? Nou kontigne, nou kapav koz boukou lor la. Ne vous inquiétez de rien. Ki dir? Ne vous inquiétez de rien. Rien, ki sa ve dir? Be rien ve dir rien. Mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu. Li pe koz lor rien, apre li dir toute chose. Napa inkiet ou de rien, me dan tou kiksoz, ki bizin fer? Pran traka, faites connaître vos besoins à Dieu, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières, des supplications. Supplication ve dir reket. Se pa kouma dir pe sipliy Bondie. Supplication ve dir enn reket. Avec des actions de grâce, pa bliye, actions de grâce. Donk, kan ou dan enn sitiasion, kouma pou gard enn lape parfet? Sitiasion, kouma mo dir taler la, li pou vini. Me dan sa sitiasion la, ki nou fer? Nou desid, piske nou panse toultan lor Bondie, nou priye. Si ena enn mankman par la, nou demann a Die. Faites connaître vos besoins à Dieu. par bann lapriyer, par bann reket, e pa bliye azout aksion de gras. Kifer? Kifer nou dir sa? Parski parfwa nou komande, nou priye, me nou pa met aksion de gras. Kifer nou bizin met aksion de gras? Sa montre nou lafwa. Parski dan Mark 11, verse 24, li dir, "C'est pourquoi tout ce ki zot pou demande en priant, croyez que vous l'avez reçu, et zot pou trouv li akonpli." Donk, se prinsip de lafwa. O moman ou priye, krwar ki ou fini gagn li. Si ou fini gagn li, ou pou dir Bondie mersi. Donk, parfwa, ou bizin fors oumem. Ou fini priye, mem si sitiasion la, sirkonstans la pe kriy for, dir Bondie mersi. Dir Bondie mersi. Donk, priye, komande, fer bann reket a Die, fini li par aksion de gras. Aksion de gras montre ou lafwa. E lape de Die, pe koz lape. Kan ou fer sa, lerla lape, donk, ena enn kondision. Parfwa, dimoun si dir sa parti la, dir sa verse 7 la. Non, li dir, priye, komande, fer bann reket, terminn li par bann aksion de gras, e lerla, lape de Die ki sirpas tout intelizans, lerla li pou gard zot leker ek zot panse an Zezi Kris. Zot pe konpran? Donk, li pe koz lor panse, e li pe koz lor lape ankor enn fwa. Dayer, zis apre, verse ki mo krwar zot tou kone, se sa. Au reste, frères, ce qui reste à faire, que tout ce qui est vrai, tout ce qui est honorable, tout ce qui est juste, tout ce qui est pur, tout ce qui est aimable, tout ce qui mérite l'approbation, ce qui est vertueux, digne de louange, soit l'objet de vos pensées. Ki bizin ena dan ou panse? Tou seki bon la. Tou seki ou pe panse, ou bizin gete si pa li vre, li onorab, li zis, li pir, li emab, ki merit laprobasion. An angle, li dir of good report. Kouma li dir an angle? Ki li dir? Wi, ale, mo montre zot li an angle. Donk, li dir finalman, bann frer, whatever is true, vre, onorab, zis, pir, lovely, zot pe konpran, grasie, if there any excellence, is there anything worthy of praise, think about these things. Mo krwar se version King James. Li dir of good report. Mo chek li, mo dir zot la. Wi, King James, sa. Just, pure, lovely, whatever things of good report, ki ena enn bon rapor, pans lor bon rapor. Si koumadir ki dokter inn donn ou enn rapor ki move, ou pa pans lor la. Ou pa pans lor la. Li kapav sinp, seki mo pe dir, me ou pa pans, se enn swa. E sa, si enn dokter inn donn ou enn move rapor, li dir, ou gagn sa, ou gagn sa, ou lekor gagn sa. Ki rapor ou pou krwar? Zot pe konpran? Ki rapor ou pou krwar? Se enn swa. Kouma li dir dan, mo sa verse la. Ezai 53. Enn segonn. Ezai 53. Eski nou krwar nou rapor? Non, se enn swa. Se enn swa. Ezai 53, zot kapav lir li. Kisannla krwar nou rapor? Ki rapor pou krwar? Ki zafer, lor ki zafer ou bizin panse? Of good report. Si dokter donn ou enn move rapor, ou get sa, ou dir pa pou ou sa. Parski ou rapor, ou, li trouv dan Labib, e dan Labib, inn dir, par les meurtrissures de Jésus-Christ, vous avez été guéris. Li dir, Bondie, Jéhovah Rapha pou ou. Li pa dir sa, ena ankor enn verse. Nou kapav tire, Bondie pou elwagn lamaladi du milieu de toi. Li avoy so parol, li geri. Li geri. Li pardonn tou nou pese, li geri tou nou maladi, Psaume 103. Sa bann verse la, ou pou bizin al lir. Ou pou bizin fer enn swa get sa. Donk, ou kone si ou gagn rapor, se ki, le problem, se ki mo trouve, se ki bann dimoun, zot dir, be, kouma mo kapav pa pans sa? Parski li dir mwa sa. Be, akoz sa, mo pe dir ou, se lakle ki Zezi Kris done, se ki ou pou bizin gard ou panse an Kris toultan, toultan, toultan. Gard ou panse lor Bondie toultan. E si arive ou dokter ouswa, li kapav maladi, li kapav ninport ki zafer, ou gagn move rapor, li fasil pou get laparol de Die. Ki pe koze sa? Non, pa mwa. Labib dir par meurtrissure Zezi Kris mo'nn fini geri. Lekor, koze ki lekor. Lekor to an bonn sante. To viv an bonn sante. To pli an bonn sante ki yer. Toulezour dir sa. Dakor? Donk, lerla ou panse pou fixe lor laparol. Mintnan, ou lafwa bizin an Die. Segner, to'nn dir, parey kouma Sara inn ziz Bondie fidel. Donk, selwi ki finn fer li lapromes, inn ziz li fidel. Ebre 11, 11. Sara, mem li pa ti kapav gagn zanfan, li ziz Bondie, donk li pran enn desizion, zize, savedir, li get sitiasion, li get seki Bondie inn dir, me li deside pou krwar seki Bondie inn dir. Se enn desizion sa, bann frer, bann ser. Si difisil pou pran desizion la, ou lam pe atase ek sa rapor la, mo per, mo per, mo per, se parski laparol de Die pa pe, ou pa'nn ranpli ou ek laparol de Die ase. E la, ou bizin rod enn dimoun pou priye pou ou, pou geri ou. Me se pa ou lafwa. Dakor? Alor, nou pe donn ou bann lakle pou ou kapav viv enn lavi anpe. Se panse. Parski kan mo tann dimoun koze, mo tann kretien koze, mo kone ki ena. Avek ki zafer zot ranpli zot mem. C'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Kretien, parfwa, zot pe koz zis sa lapli la, malad sa. Bann malad sa, sa lapli la, e sa lapli la, e se, ou krwar, se dir, ena sertenn lapli donn sertenn maladi. Sa lapli la, enn lapli lafiev sa. Lot la, non, sa enn lagrip sa. Ou kone kouma zot trouv sa? Kretien, mo pe dir ou la, mo pe dir ou, dimoun deor la. Mo pe koz kretien. Zot glorifie lamaladi. To kone ki'nn arive, zot koz maladi. E pa bizin santi ou koupab si ou tom malad. Me pa glorifie maladi la. Dir, sa sinptom la, li dan mo lekor sa, me li pa pou mwa sa. La, mo pe santi sertenn kiksoz, me mo pa viv par seki mo santi. Die inn fini geri mwa. Zezi Kris inn geri mwa. Donk, mo an bonn sante. Ou pa pe koz manti, ou pe koz laverite. Ou pa pe nie lefe, ou pe koz laverite. Donk, verse 4, Filipien ki nou fek lir, li dir, "Réjouissons-nous toujours dans le Seigneur." Gard nou panse toultan lor li, "Réjouissons-nous dans le Seigneur." Sant bann kantik, loue li, ador li. Apre, li dir, verse 6, "Na pa inkiet nou de rien." Apre, li dir, fer bann lapriyer, bann reket, akonpagne daksion de gras. Apre, rezilta, verse 7, li pou gard nou leker ek nou panse anpe. Apre, li donn nou enn lalis, verse 8, bann kiksoz lor ki nou bizin panse. Tou pas ladan, bann frer, bann ser. Si ou konpran sa, ou pou viv enn lavi viktoriez. Si ou konpran ki tou pas ladan, seki ou deside pou panse, samem. Kouma mo dir, ou pans lor rapor dokter, ki sa pou sanze? Li fini donn ou rapor la. Met sa dan kwin. Pa reget li. Li fini donn ou, ha. Ou pa nie lefe, me ou ena enn verite ki lao sa, ou konpran, li koumadir lagravite. Gravite, mo dir gravite lor later. Si ou pran zafer, ou larg li, pou tonbe. Ou konpran? Si ou pran enn plim, ou larg li, li pou tonbe. Kifer? Sa apel sa gravite. Later pe atir li anba. Me enn avion ki anvole. Dakor? Avion anvole. Kouma li anvole? Me se enn lot lalwa ki sirpas, supersede an angle, lalwa de lagravite. Donk, li anvole, bon, enn lot lalwa ki apel lift, par exanp, li ale, li fer an sort ki li mont dan ler, swa enn elikopter, pe inport, swa enn drone. Kifer? Wi, ena enn lalwa, me ena enn lot lalwa pli lao. Donk wi, dokter inn dir ou sertenn kiksoz. Bon, ou dir mwa sa, ok, pa dakor, sa pa pou mwa sa. Si ou fixe lor, ou panse lor seki Die inn dir, rapor seki Bondie inn donn ou, e ou konsantre lor la, ou trouv ou, ou asize, ou vizialize ou kouma enn kikenn ki an bonn sante, sa kiksoz ki fatig ou, lor lapo la, lor, pa kone, dan ou lekor, ki'nn fini ale, ou trouv ou an bonn sante. Bliye seki pe pase, pans bon. Trouv ou an bonn sante. Trouv ou an bonn sante. Trouv ou an bonn sante. Kifer? Se pa zis bann panse pozitiv. Parski lemond osi ena bann panse pozitiv, bann New Age, pa ki zafer. Li bon pans bann panse pozitiv. Lafwa pa amenn bann panse pozitiv, me baze lor laparol de Die. Parski Die inn dir, mo lafwa li valid. Parski mo pe baz mo lafwa, mo vizializasion, lor seki Die inn dir. Donk, mo pe krwar dan so fidelite. Toultan bizin konekte ek Die. Segner, mo krwar seki to'nn dir. Donk, verse 7, li dir, lape ki depas tout intelizans, kifer dimoun normal pa pou konpran ou dan lape. Dokter inn dir twa sa, to pe riye? Li pa pou konpran, parski li depas tout intelizans. Nou vini dan Filipien la, hein, touzour, rouver li. Enn segonn, enn segonn, enn segonn. Ki verse nou ti pe lir? 7. Et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Donk, sa lape ki bon, kan ou fixe ou panse lor Bondie, lor so bann promes, lor so fidelite, lor komie li kontan ou, lor ki ou ete an Kris, lor seki, ou pe konpran, bann bon kiksoz, ou gagn lape ki dimoun pa pou konpran. Mintnan, lezot pou vinn koz ar ou, zot pe pran traka, kifer ou pe pran traka sa enn kou la? Dakor? Me sa lape la pou gard ou, pou gard ou lemosion, pou gard ou volonte. Kan ou panike, ou pou dir non. Non. Ou pe konpran? Donk, li pou gard ou panse mem. Li pou azout a ou panse ankor bann, ou panse natirel pa pou konpran. Dimoun pa pou konpran. Me si ou renouvle sa panse natirel la, vedir li, ou fer li, ou antrenn li pou pans bon kiksoz. Li pou aligne avek lapanse de Kris la. Sa ki apel renouvelman de lapanse. Parski ou panse natirel pa konpran. Me si ou renouvle li, lerla li konpran. Ou bizin fer enn lavaz servo ar li. Ou bizin reedik li. Donk, seki to fixe dan to panse, to anplifie. Si kikenn pans zis lor demon, katastrof, to donn bann kiksoz enn plas inpe disproporsione, koz lor la, pans lor la, to trouv sa, zafer la vinn pli gran pou twa. Ah, la pa kone kouma pou fer. Ah, gouvernman la pa bon. Ah, pei pe al dan dilo. Ah, pansion pa kone. Konsern ou sa? Me konsern mwa, frer, ou pe koze, pa dir mo enn pansioner, me, ok. Savedir, pansion ki pouvwar bezwin, alor. Sa Die ki pouvwar bezwin. Ah, ou sante, Bondie pouvwar, ah, me bezwin. Me sa, se mwa kan ou gagn nouvel kontrer, ou koumans panike, ou dir, "Bon, bizin koz inpe lor la." Non, bizin koze. Ou pa bizin koze. Ou pe konpran? Ou pa bizin koze. Ou pa bizin pans lor la. Ou tann nouvel, wi. Dir, be, mo pa dan sa rwayom la, mwa. Bondie pou pourvwar bann bezwin. Selon so riches, pa selon mo pansion, pa selon mo lapey, selon so riches. Die pou pourvwar. Die pou pourvwar. Non, me si ou anplifie, si ou pans lor sa bann zafer la avek politik, avek move nouvel, ou rant dan sa langrenaz la, dan travay, ou koz zis samem, ou pans sa lakaz, kouma nou pou fer, be, ou pou kre laper dan ou, e laper, se lafwa di diab. Parski lafwa de Die, li fer ou trouv kiksoz ki pankor la, koumsi zot la, Romin 4:17. Me laper, li pou trouv kiksoz ki pa la, koumsi zot la, kiksoz ki pa bon, sa enn kou la. Kouma dokter, li dir, ou gagn douler, ou gagn, pa kone ki maladi ki dokter dir ou gagne, ou fini trouv ou mor, ou fini trouv ou serkey, ou fini, ou pans lor la, avek sa, non, ou get ou bann zanfan, si mo ale demin, mo pa kone kouma pou fer, mo bizin organiz mwa, fer mo testaman. Zot pe konpran? Met sa dan kwin, pa ou rapor, pa pou ou sa. Donk, lavre fwa, lafwa dan Die, li pa nie lexistans de lennmi, me li refiz donn lennmi so latansion. Kone li la, li kone li pe atake petet, me mo trouv li tipti. Kiksoz ki nou obzerve, lor ki nou medite, li vinn gran, kouma mo dir. Pa pran Satan kouma dir enn gran zafer. Dayer, enn verse, mo bizin rod sa, kouma pou gagn tan la. Li dir, kan bann la pou may Satan pou, an dernie tan, bann la pou may li. Mo dir, bann nasion mem pou gete, li dir, sa ki ti pe fer domine avek later, ki ti pe fer dimoun per, sa Satan fer dimoun per. Donk, kouma ou rod sa verse la? Zot pe konpran, parski ena zis riz kont ou, zis riz. Riz la, li pas ladan sa. Fer ou pans lezot kiksoz, kontrer a laparol de Die. Fer ou aksepte enn mansonz di diab. Donk, Labib koz lor Lik 10:19, ki Bondie donn nou pouvwar lor tou bann serpan, lor bann skorpion, sur toute la puissance de l'ennemi. Nanye pa pou kapav nwir ou. Li dir, dan mo nom, zot pou sas bann demon, Mark sapit 16, verse 17. Donk, Labib, li koz nou dominasion, nou dominasion lor bann demon. Zezi Kris ena dominasion lor tou demon, e nou osi nou partisip ladan. Nou pa per zot. Donk, enn kretien ena lotorite lor demon. Si vremem enn kretien kone ena lotorite lor tou demon, li pa pou pas so lavi a rod demon partou. Li ena lotorite. Kan demon la vini, si li atake, ebien, mo vink li. Zot pe konpran? Li pa pou per tansion la, gete, tansion enn demon isi. Tou zafer, kouma dir, li lie avek enn demon. Tou problem, tou ti zafer dan lakaz, ou parfwa enn desizion ou bizin pran. Pa tou zafer demon. Pran enn desizion la. Enn kiksoz pou regle kot ou dan ou lakaz. Se zis, Labib dir, à tes résolutions. Kan ou deside pou fer kiksoz, lerla sikse pou vini. Pa dir sa? Répondra le succès. Ena kiksoz ou bizin, bann desizion ou bizin pran dan lavi. Se pa tou zafer, tou zafer lapriyer, tou zafer nou bizin, tou ti zafer rod enn demon, tansion, tou zafer lam, tansion lam dimoun la blese, nou rod enn lakoz de ki zafer, kiksoz. Just do it. Ena kiksoz pa pe bon dan lavi, regle li. Zot pe konpran? Kot ena demon, nou pou diserne, nou pou kone. Me pa al rode kot pena. Donk, si ou mem ou per demon, kouma ou kapav sas demon? Smith Wigglesworth dir, to pa kapav lie kiksoz ki lie twa. To pa kapav lie kiksoz ki li mem li lie twa, to pa kapav lie li twa. Donk, si kikenn li lie par laper de demon, to pa kapav sas demon. Si to lie par laper de lamaladi, be to pena lafwa pou lagerizon. Pa viv dan laper, bann frer, bann ser. Kolosien 1:13, nou ti pres lor la, lefwa la, Lesegner inn delivre nou de lapwisans, swa de la juridiction des ténèbres, e li transport nou, li transfer nou dans le royaume du Fils de son amour, Kolosien 1:13, zot kav lir li. Donk, nou bizin konpran ki nou sanz rwayom. Nou pa la, nou nepli laba. Kouma lemond la koze, nou pa koz parey, nou pa pans parey. 1 Jean 5:18, nous savons que quiconque est né de Dieu ne pèche point, mais celui qui est né de Dieu se garde lui-même, et le malin ne le touche pas. 1 Jean 5:18, zot kav lir li lakaz. Donk, ou kapav ariv enn nivo kot lediab pa kapav tous ou, ou intouchab. Wi, maladi pa tous ou. Ou kapav viv san maladi. Donk, eski zot konpran laparol de Die? Mo get enn kou si mo fini dir zot tou kiksoz. 2 Corinthiens 2:14, li dir, "Grâce soit rendue à Dieu qui nous fait toujours triompher en Christ et qui répand par nous en tout lieu l'odeur de sa connaissance." Die fer nou touzour triyonfe an Kris. Donk, standar, si nou sipoze ena viktwar, nou pa kapav perdi, pa gagn drwa perdi. Donk, li repann lor nou le parfum de la connaissance de Christ, li pa repann le parfum de la peur, du scandale, de bann konplo, de bann, nou viv dan bann paranoia. Kretien pa sipoze viv koumsa. Kretien sipoze viv lib, mars kouma enn solda ki pa per nanye. Me malerezman, ena boukou kretien dan laper. Zot esklav de laper. Pa sipoze ainsi, bann frer, bann ser. Donk, nou kapav krwar teorikman a la viktwar de Zezi Kris, me dan lavi, si nou panse pa fixe lor laparol de Die, nou kapav kontign viv dan bann problem. Se pa enn kestion de kone laparol de Die, dir amen sa. Se enn kestion de pran sa parol la pou ou, fer li vinn vre pou ou. Parski boukou kretien konn boukou kiksoz. Parfwa nou koze ek bann kretien sa, waw. Kan ou koze ek li, li konn sa, li dir ou sa, we, Labib dir sa, me Labib pa dir twa sa, me li zis kone intelektielman. Me parol la pa'nn sanz li. Parski kan parol sanz dimoun, mo trouv li dan so lavi. Pa zis par so parol. Zot bien konpran? Donk, bon, malerezman, ena boukou kretien konn boukou kiksoz, kouma bann Farizien, konn boukou, konn tou, bizin dir, Farizien ti aprann par ker li. Me avek zot mem, Zezi Kris ti gagn pli boukou problem. Donk, ena boukou kretien charnel, konn boukou kiksoz, konn laparol de Die, konn par isi, konn verse, konn par isi, par laba, me parol la pa'nn sanz zot. Fode mo get ou lavi, mo trouv li inn sanze. Rest enn kikenn ki konn laparol, li pe ansegn laparol, li pe pres laparol, li pe pratik laparol, li pe sas demon, li pe geri lemalad, lapwisans de Die pe manifeste dan li, li pe ed lezot, li pa pe get limem, li pa res so konfor, li asize so lakaz, non, li fer avans lerwayom. Sa se enn kretien ki pe grandi, ki so panse inn renouvle. Me bann kretien ki zis asize kontan konfor lakaz, mo pa pou angaz zot, mwa, mo vini dimans, pa tous mwa, sa, fode pa nou koumsa, bann frer, bann ser. Enn zour, nou pou parey kouma ou devan mwa, ou pe get mwa. Enn zour, nou pou devan Zezi Kris, nou pou bizin rann li kont. Pa bliye sa. Zame oubliye sa. Dakor? Tre inportan. Donk, gard ou panse fixe lor Die, e ou pran swin de ou, e ou gard ou enn lape parfet. Nou rann gras a Die. Segner, mersi pou to parol, mersi pou seki to'nn ansegn nou, Segner. Mersi, Segner, lape parfet, li vini avek enn kondision, se ki nou panse fixe lor twa. E sa, nou pou met li an pratik. Sa, se nou responsabilite. Mersi, to'nn ansegn nou, Sintespri, to pou kontign ansegn nou. Mersi nou fortifie nou lafwa, Segner. E mersi ki to pe ed nou pou grandi an Kris de zour an zour. Mersi, Segner, pou seki pe ekout mwa. Sa parol la pe tous zot e pe grandi dan zot leker, o nom de Zezi. Mersi, Segner. Amen. Si ou abitie ekout nou lor live team, met enn like anba. Mo kontan dir sa, parski pa akoz ou like mwa, ki dimoun like, pa like, pa fer mwa nanye. Se zis ki kan ou fer sa, ou permet ki YouTube propaz sa mesaz la a dot personn. Se pa enn kestion gagn like, kontan, pa kontan, sa se ki pli ou fer sa, pli mesaz la, dimoun pou trouv li dan zot feed YouTube. E osi ou kapav partaz li, biensir. Donk, si sa pe ed ou bann mesaz la, ebien, like li e partaz li. E ou kapav met enn comment anba si sa pe ed ou. E mem si ou ena bann kestion, fer nou kone. Ena bann nimero ki paret apre, avoy nou enn mesaz, ena plizier inn telefonn nou, inn rod lapriyer. Pa ezite. Avoy nou enn mesaz, nou pou priye pou ou. Si bizin vinn vizit ou, nou pou vini gratwitman, pa bizin pey nanye, pe inport ki legliz ou ete. E si ou bizin kit led dan laformasion, form zot pou priye pou lemalad, fer nou kone. Nou la pou ede. Biento nou pou ena bann formasion ki pe vini. Donk, gloire à Dieu pou sa. Dakor? Alor, pas enn bonn semenn, enn bonn sware pou zot. E ki Lesegner li beni zot. Bye bye. Sa se to lame sa, Sintespri, bann bon kiksoz ki mo pe trouve dan mo lavi. Sa se to lame sa, mo rekone ki san twa zame mo pa ti pou reysi. Twa enn Bondie fidel, zame to les mwa tonbe, mo dibout lor to parol. Mo kapav fer twa konfians, pa pou get seki mo trouve, to parol li laverite, lesiel later pou pase, seki to dir ki pou arive. Sa se to lame sa, Sintespri, bann bon kiksoz ki mo pe trouve dan mo lavi. Sa se to lame sa, mo rekone ki san twa zame mo pa ti pou reysi. Twa enn Bondie fidel, zame to les mwa tonbe, mo dibout lor to parol. Mo kapav fer twa konfians, pa pou get seki mo trouve, to parol li laverite, lesiel later pou pase, seki to dir ki pou arive. Mo'nn fini geri, 2000 an de sela, kan Zezi inn mor pou mwa, laba lor enn lakrwa. Nanye mo pa pou manke, to pran swin de mwa dan tou seki mo pou fer, dan tou mo pou reysi, dan tou seki